Etu etia thaka tu tai laga nam tu Bulo ase. Tai etu duita thing cholibo napari kena nu moina enika jaga te haga muti enika thakise. Ami 7 din malis kuri dia piche te etia tai pura aram paise. Aji moi logote ahi ase. Etu moi tai logot etu video kura ase. Tai bi kotha kobole dibo. Yate ahi kena pastor logote malis kuri kena bhal hoise, 9 mahina bichana te thakise. Etia tu eku complain nai, tai tu pura aram hoi jaise. Etu enika pura aram hoi ase, pura bhal. Pura moi tai laga etu video kuri dia ase. Kile mane tai poila tu cholibo napari kene jaga te enika haga muta enika hoi thaki kena thaka tu etia tu pura bhal hoi kene hi ahi ase. Pura moi etu tai laga lagai dia ase, apni khan bi sabi.